Хуымӕтӕг царды цаутӕ ӕмӕ юмор. Оперӕ ӕмӕ балеты театры ацыд Аслӕнбеджы милуантӕ зӕгъы спектакль. Сценӕмӕ йӕ рахаста Сечъынаты Элитӕ. Премьерӕ куыд ацыд, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Ӕлхынцъ ныхӕстӕ ӕмӕ быцӕуттӕ, ахӕм ахастдзинӕдтӕ сӕвзӕрдысты Аслӕнбеджы бинонты хсӕн. Ӕмӕ куыд нӕ? Нӕлгоймаджы хӕдзары ӕрцардысты йӕ каистӕ. Ӕппынфӕстаг сиахс йӕ хӕдзармӕ цӕуын дӕр нал фӕнды. Бинонты чи бахъӕлдзӕг кӕны, уый сӕ чызг. Карина Козлова нын куыд радзырдта, афтӕмӕй йын йӕ сурӕт у хӕстӕг. Ӕрыгон курдиаты аивӕдты факультет каст фӕцис нырма фарон. Аслӕнбеджы милуантӕ у йӕ фыццаг спектакль. Ачи бон мӕнӕ фиццаг хатт гъазун, фиццаг хатт рацудзӕн коллективи хӕццӕ. Ма фиццӕгти, конечно, ӕфсӕрми дӕр кодтон, куд фӕууй фиццагеди. Режиссер мин куд загъта, ачи пьеси адӕн колокольчик. Ӕз гъӕма пьесӕ просто мнатӕ есон. Спектакль хъӕбӕр дзӕбӕх рауадӕй. Хохойты Фидары фыст комеди сценӕмӕ рахаста Сечъынаты Элитӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ сын уыцы хъуыддаг хӕрзчысыл рӕстӕгмӕ кӕй бантыст, мӕйӕ ӕрдӕгмӕ. Пьесӕ ӕвзӕрст, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуымӕтӕджы не рцыд, артисты ныхӕстӕм гӕсгӕ ирдӕй ӕвдисы абоны бон дӕр. Зӕрдиуагӕй бакуыстонцӕ актертӕ дӕр, кӕдӕриддӕр архайдта мӕнӕ театрмӕ, спектакльмӕ барӕ ка дардта, етӕ зӕрдӕй бакустонцӕ. Зиндзийнадӕ уой медӕгӕ адтӕй ӕма хенур хачи пьеси хӕццӕ ку базонгӕ дӕн, е ӕртӕ анзей размӕ адтӕй. Ма уӕд цард ӕндӕрхузи адтӕй. Нуртӕккӕ ӕгасӕй дӕр зонунцӕ, цард куд раййивта. Хема хами дӕр цард куд ӕййевгӕ цудӕй. Ӕз дӕр ибӕл уотӕ косгӕ цудтӕн автори барӕй ӕма ма мӕнӕй хачи бон куд цӕрӕн, хачи бони царди уӕнгӕй рахастон уавӕртӕ дӕр ӕма сорӕттӕ ка саразта, етӕ дӕр ӕнцӕ мӕнӕ ачи бони цард. Хуымӕтӕг царды цаутӕ та кӕдфӕнды дӕр театрдзауты зӕрдӕтӕм фӕндаг ссарынц, афтӕ рауад ацы хатт дӕр. Оперӕ ӕмӕ балеты агъуысты адӕмӕй къух бакӕнӕн дӕр нӕ уыд. Цы ӕнкъарӕнтӕ сӕм сӕвзӕрд, уыдонмӕ кӕрӕдзийӕн бирӕ фӕдзырдтой. Ӕрбацыдтӕн мӕ ходыгътимӕ, мӕ ме мбӕлттимӕ. Нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, зӕрдиаг фӕхудтыстӕм. Актертӕ дзӕбӕх ахъазт зӕрдиагӕй фӕхудын нӕ кодтой. Дзӕбӕх спектакль уыди, зӕрдӕмӕдзӕуӕг. Дыгурон театры ацы спектаклӕй сӕхгӕдта йӕ театралон сезон. Аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ рагӕй кӕй бауарзтой, уый ма ног ӕмӕ цымыдисаг спектакльтӕй рухс кӕнын райдайдзысты сентябрӕй. Кӕронбӕттӕны артисттӕн тысджын куысты фӕдыл республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ Сечъынаты Элитӕ ӕмӕ Хуыдӕлты Маринӕ хорзӕхджынгонд ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисты нӕмттӕй. Къорд артисттӕ та культурӕйы къабазмӕ егъау бавӕрды фӕдыл кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ ӕндӕр хӕрзиуджытӕй. Калоты Дзерассӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.